Shabbat Shalom, everyone. We're grateful to be together on this beautiful Shabbat. We begin on page 16, Zamru Ladonai. And please feel free to sing along at home. You might find a refrain that's very easy to pick up. Zamru Ladonai, Zamru Ladonai Bechinor, Zamru Ladonai Bechinor V'kol Zimra. בחצוצרות וקול שופר הריעו לפני המלך אדוני, הריעו לפני המלך אדוני. ירם הים ומלואו, תבל ויושביו, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו. זמרו לאדוני, זמרו לאדוני בכינור, זמרו לאדוני בכינור וכה זמרה. יאי לי לי לי, יאי לי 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 לי. We continue on page 3. As these Shabbat candles give light to all who behold them, so may we by our lives give light to all who behold us. As their brightness reminds us of the generations of Israel who have kindled light, so may we in our own day be among those who kindle light. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lehadlik ner shel Shabbat. And we continue with Kiddush on page 5. If you have a cup of the fruit of the vine in front of you, please feel free to lift it and sing along. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'ahava uvratzon hinchilanu zikaron lema'aseh v'reishit ki hu yom techila lemikrai kodesh zeicher letziat mitzrayim kivanu v'acharta ve'otanu kidashta mikol
ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. L'chaim. Our service continues with Lecha Dodi. You can find the words on page 20. Lecha Dodi. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor v'dibur echad ishmianu el miuchad Adonai echad u'shemo echad shemo tiferet v'le'tila. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu v'necha ki hi mekor haberacha erosh mikedem nesucha sof ma'aseh b'machshava tchila. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Hitoreri, hitoreri, ki va'orech kumi ori, shuri ori, shir daberi, kevod Adonai alayich nikla. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Boi v'shalom ateret balaga b'simcha u'v'tzola toch emunei am segula. Boi chala, boi chala. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. Lecha Dodi lekrakala penei Shabbat nekabela. We continue with the Baruch Hu on page 28. Baruch Hu et Adonai HaMevorach, Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. We continue on page 31. Praise to you, Adonai, our God, from whom the evening flows. Your wisdom sets the way on which time and season glide. Your breath guides the sail of the stars. Creator of the tide of time and light, you guide the current of day into night. As heaven spans to infinity, you set its course for eternity. Praise to you, Adonai, our God, from whom the evening flows. Baruch atah Adonai, Hama'ariv Aravim. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kivod Malchuto Leolam Va'ed. We continue with the V'ahavta on page 36. V'ahavta
את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. We continue on page 39. Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we go, it is eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands, marching together. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך באלים אדוני, מלכותך ראו בניך בוקי הים לפני משה ומרים, זה אלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כיבד אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גיא ישראל. We continue on page 43. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Adonai, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up, waiting to do your will. Baruch atah Adonai, haporei sukat shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'al Yerushalayim. We continue with Vishamru on page 44. Vishamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל
לדורותם ברית עולם. וביום השביעי, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Sometimes a cappella is better. We continue with Tefillah on page 46. Adonai sifatai tiftach ufi agi tehilatecha. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your praise. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei avotenu v'imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, v'Elohei Leah, Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, V'konei hakol, v'zocher chasdei avot v'imahot, u'mevii geula livnei v'neihem, le'ma'an shemo b'ahava, melech ozer u'moshia u'magen, Baruch atah Adonai, Magin Avraham v'ezrat Sarah. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי הכל אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי הכל ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיי הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. On this Shabbat, even as we read about the ceasefire in Israel in the news, we offer up our prayers for peace. These words by Hila Ratsabi. God who makes peace in heaven, make peace for us now here on earth, because we can't do it alone and we have lost our way, our eyes clouded by rocket fire, our faces smeared with belief. You, eternal God, your earth, your children, of peace, God, make peace for us. Make peace for us right now, because we can't do this alone. Quiet the trembling earth, quiet our trembling hearts, hold us in our grief, because parents are grieving and the land is ravaged and the smoke has not yet cleared. Baruch atah Adonai, Oseh HaShalom. At this time, we take a moment to say a prayer for peace, a prayer for healing for those in our hearts. We share the names of our dear ones, those for whom we hold, for a healing of body, a healing of spirit. I invite you to share the names of those in your prayers in the chat box, or to say them aloud at home, even as we all raise our voices in the words of the Mishaberach, found on page 253.
let us say Amen. Mi shebeirach imotenu mekor habracha lavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. We take a moment of silent meditation. Comfort us in our wilderness. Comfort us as we struggle to take care of one another. Comfort us in our wilderness. Comfort us as we struggle with this world. Nachamu. Nachamu, Ami Yomar Elohechem, Nachamu, Nachamu, Ami Yomar Elohechem. Comfort us in our wilderness. Comfort us as we struggle to take care of one another. Comfort us in our wilderness. Comfort us as we struggle with this world. At this time, we recall those whom we have lost in recent days. We lovingly remember Janet Engelhardt Gutterman, Maxine Morse, Harriet Quinn, Judge William Hillman, Manny Sherman, Ira Silverman, Lorelei Benetovich, and Lois Fain. We also remember those whom we have lost in this season in years past and within the year past.
Paul Chazar, H. Jack Feibelman, Dr. Henry Gewurtz, Lawrence Hoffman, Gladys H. Jacober, Alvin Kurzer, Bernie Levine, Joan Adler-Mark, Max Mann, Eileen Parker, Sherman Price, Lenore Rakitansky, Brimette Roberts, Sherry Royal, Faye Rozovsky, Stanley Smith, and Florence Tillis, and any others whom you hold in your heart in remembrance on this Shabbat. I invite you to share their names with us. Zichronam Livracha. May their memories be an ever-abiding blessing that continues to nourish and inspire. As we join together on page 294, the Mourner's Kaddish. Yit Gadal v'yit Kadash Shemei Rabbah, B'alma divara chirute v'amlich malchute, B'chayachon uv'yomechon uv'chaye dechol Beit Yisrael, B'agala uv'izman kari v'imru amen. Yehe Shmei Rabbah mevarach le'olam u'lamei almaya, Yit barach v'yishtabach v'yit pa'ar v'yit romam v'yit naseh, V'yit hadar v'yit alev v'yit alal Shemei dekudasha brichu, Le'ela min kol birchata v'shirata, Tush bechata v'nechemata, Damiran be'alma v'imru amen. Yehe shlama Rabbah min Shemaya, V'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. May the one who creates harmony on high comfort the bereaved among us, and we say in faith, Amen. Oseh shalom b'imromav, hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael ve'imeru amen. Rabbi, are we announcing our bat mitzvah that's happening tomorrow, even though she's not here today? Absolutely. Torah study tomorrow will begin at 9 a.m. You may find the link on our website or in our weekly email. That will be guest led by Erev Rav Sienna Lotenberg, a former teacher here at Temple Bethel, soon to be rabbi in a year or two, and that should be wonderful. Followed by at 10:30 the bat mitzvah of Annabelle Hertzlinger. We look forward to celebrating with her family as she is called to the Torah. Next Friday morning, join us again in the tent. It's wonderful to see everybody and do the oneg before we do Shabbat. Beautiful. I'm feeling like we need a song about peace, so we're going to close with Od Yavo Shalom Aleinu. If you need the words, they are found on page 353. Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu Ve'al Kulam. Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu Ve'al Kulam. Salam Aleinu Ve'al Kol Ha'olam. Salam, salam, salam Aleinu Ve'al Kol Ha'olam. Salam, salam. Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu Ve'al Kulam. Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu, Od Yavo Shalom Aleinu Ve'al Kulam. Shabbat Shalom, everybody. Shabbat Shalom, everyone. I invite you to stick around and we'll go into gallery mode and greet one